Allinchamusqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasqankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Chankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Mon Laferte nisqata, imarayku kay suscriptores mañarimunku huk takiyta. Paykuna kanku Washington Wolf, Eduardo Gárate, Silvia Pamela. Paykunarayku qhawarikusun huk takiy kay takiy runamanta, chayman hina mañariyman kay runamasinchis kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan. Chayman hina chay yachay hap'irikusun umanchispi, chayman hina astawan riqsisun kay takiy runata. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Mon Laferte a petición de los suscriptores Winston Wall, Eduardo Gárate, Silvia Pamela. Por ellos vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también les pido a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de este artista y también de la canción. Y según los mensajes vamos a ir leyendo y aprendiendo más de Mon Laferte. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción titulada Se va la vida. En quechua sería Ripun Kawsay. El título de la canción en sí es Mon Laferte, Mujeres del Viento Florido, Se va la vida en vivo desde el Cantoral. La canción es en sí Se va la vida, Ripun Kawsay. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar absolutamente todo lo que sientan o entiendan con esta canción en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta, kay takiymanta ripun kawsay nispa takirimunqanku. Chayman hina imatachus qankuna t'ukurinkichis, sunquykichis sientikunkichis, chayta qhelqamuychis, noqa ñawirisaq, chayman hina qhelqamusqaykichis. Espero, gente, que no me bloqueen la reacción, porque siempre que reaccionaba Mon Laferte del canal oficial, siempre lo han bloqueado. Esperemos que no pase eso con esta reacción. Empecemos. Ahí una mujer es el director de la orquesta o de la sinfónica, se puede decir. Como han leído, Mujeres del Viento. En quechua sería Ika Huayramanta Warmikuna. Y empecemos. Desde el cerro y con sus penas son 200 las que ruegan sus pequeñas ventanitas, lloran y hacen una rueda. Ay, se va la vida. Esta canción Se va la vida para mí es una canción muy profunda, porque yo creo que es una canción dedicada a todas las mujeres que han perdido la vida en todo el mundo, aquellas mujeres que han sido violentadas, que han sido maltratadas en todo sentido. Yo creo que todas las mujeres que están aquí quieren hacer un homenaje a todas las mujeres que han muerto, que se están dando como una segunda oportunidad, que han resurgido de sus cenizas para tener fuerza y valor y seguir luchando por la vida. Se va la vida es porque ya no están en este mundo, ya les han matado, les han quitado esa oportunidad, ese derecho que todos tenemos a la vida, ¿no? Es complicado, pero eso pienso. Noqa nini llaqtamasis, kay takiykaman imaynatachus wakin warmis wañupunku imarayku wakin runas maqanku, wakinkuna tukuy imas ruwanku warmita, chinkachinku kay kawsaynin, kay kawsaymanta. Chayman hina kay warmis ichapis paykuna hatarikunku, usphamanta hina, uj sumaq k'anchaywan wiñarisanku kay takiywan. Chayman hina sunqunchisman chamuwanchis kay taki. Chayman hinataq waqasqanmanpis hina takin kay warmi. Imarayku warmi kallpayuq, yachayniyuq kanaykichis tiyan ñawpaqman rinapaq. Kunan qhawarinallapuni ima nispachus takanqa. De una niñita, de una abuelita. injusticia está en todas partes del mundo y en distintas etapas de nuestras vidas. Pero, ¿qué podemos hacer? Cambiar de mentalidad. Podemos hacer eso. También lo que podemos hacer es buscar métodos de protección, buscar métodos de educación para que las mujeres no sean discriminadas así, no sean maltratadas. Más que todas, las mujeres tienen que ser autosuficientes en todo aspecto, no simplemente depender de una persona ni aguantar a esa persona por sentirse incapaces. Es complejo esto, quizás, lo que les estoy diciendo, pero es así. Kay pachapi wakin runas mana sumaqtachu kawsayta ruwanku wak runaspa. Tukuy ima ruwanku llakipi kawsakunankupaq. Chayman hina warmispis mana sumaq yachaywanqa qhipakunku. Chaypi tukuy ima ruwasqankutaq mana hark'akunkuchu. Chaypi imapis hina aguantakunku, maqasqapis, imapis qhipallantapuni, runaq qhipallantapuni purinku. Mahinachu kanan tiyan. Nuqanchis mask'ananchis tiyan huk sumaq yachayta, sumaq kawsay kananpaq. Huk sumaq yachayta yachachinanchis tiyan wawasninchisman, paykuna mana qhipakunankupaq hina runaswan. Chayman hina ñawpaqman risun. Kunan uyarina. Hay paridas entre rejas, todas negras las ovejas, con el duelo entre sus brazos, cantan las canciones viejas. ¡Ah! Se va la vida de una niñita, de una abuelita. ¡Ay! Se va la vida. Tremendo. Llora el cemento por la injusticia. Es difícil. Es difícil decir que solamente es una canción. Es difícil explicar esta canción para mí, porque es una canción que no solamente está hablando de las mujeres que ya son adultas, que han sido asesinadas, también está hablando de esas niñas. Niñas, ustedes se imaginan, muchas veces son niñas de 2, 3 años que son violentadas, asesinadas, por seres que quizás han perdido su norte, por seres que quizás no saben ya realmente qué es lo que quieren en su vida, que hacen cosas atroces a las mujeres, a las personas que les han dado vida también son mujeres y no se dan cuenta de lo que están haciendo, pero es así. Y la injusticia, por mucho que nuestros gobiernos hayan hecho leyes duras, mientras los jueces sean corruptos, esas leyes no se van a cumplir. Es muy complicado, no sé si ustedes lo entienden así o solamente lo entiendo yo de esa forma. Noqa nini llaqtamasis kay taki ancha llakiyniyuq imaraykum. Mana parlasanchu hatun warmisllamanta, parlasan imaynatachus wawitas, imillitas, wakin runas kawsayninku qhachunku tukuy ima ruwaspa chay wawasta wañuchinku. Chayman hina nini ancha llaki kawsay warmispaq. Ichapis kay gobernantes nisuman kay hilakatas ruwankuman huk sumaq yachayta kay jueces imaynatachus paykuna huchachakuqtinku carcelman apanku runasta. Sumaj junt'achinkuman chay leyesta, pero mana jinatachus ruwanku. May chhika leyespis kachun, paykuna kay jueces ma junt'achinqanku chayri qhasilla. Mayk'ajkamachus jina kawsasun, may yachanichu. Ancha llaki. Kunan uyarina. Oh, estilo norteño, ¿eh? Tremenda mezcla. La banda ahí, instrumentos de cobre, como se dice. Lo que me impresiona también de este video es las mujeres, su vestimenta típica de una cultura mexicana, ¿no? No sé si alguien de México, algún hermano mexicano puede comentar de qué cultura es, porque sabemos que en México hay cantidad de culturas también, culturas ancestrales que siguen hablando sus idiomas, que siguen persiguiendo eso de aferrarse a la vida, como muchas otras culturas de Sudamérica y de Centroamérica, de muchas partes del mundo. Es bonito la diversidad de culturas que hay en este mundo. Ay. Noqa nini llaqtamasis, ancha sumaq taki imaynatachus chaqrunku bandawan kay taki. Chayman hina nini kay p'achanku warmispas sumaq. Mana yachanichu ima culturamantachus kay Mexicopi tiyan askha culturas. Chayman hinataq ichapis kay uj wawqi o uj runamasi kay Mexicomanta nimunman ima mayqin culturamantachus kay p'acha. Imarayku k'achitu. Chayman hina Mexicopis askha culturas tiyan. Ichapis qankuna riqsinkichis. Kunan qhawarinallapuni. Mujeres del viento florido, en quechua sería Tika Wayramanta Warmikuna. No sé si es una asociación de mujeres que han superado ese maltrato y se han reunido con ese fin de ayudar a otras mujeres que han sufrido el maltrato. No sé si ese es su objetivo o otro, pero la música, para que vean ustedes, sana corazones, hace olvidar muchas cosas. Y al mismo tiempo veo que es de una cultura porque todas las mujeres están vestidas con el mismo traje. No sé si alguien sabe de la historia de estas mujeres, me gustaría que comenten. Pido a los hermanos mexicanos si conocen, cuenten así. De esa forma se van a enterar muchas personas de por qué las mujeres del viento existen, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay t'ika wayramanta warmikuna ichapis tantakunku uj llawarayllaman, imarayku paykuna sapa uj yanapanakunankupaq ñawpaqman rinankupaq, ichapis waj warmis yanapanankupaq tantakullankutaq. May yachanichu, chayman hina nini kay runamasinchis Mexicomanta ima ichapis chaskispi uj yachayta qomunkuman chayman hina yachanapaq. Imarayku chanta nini uj hatun llawaraylucha, imarayku chay chhika warmi, ¿sí? Chayraykus noqa nini kallpachakunanchis tiyan warmi kamalla yanapakunanchis tiyan. Kunan uyarina may imapichus tukukunqa, ¿eh? Como ustedes ven, Desde la directora y todos los integrantes de esta sinfónica, mujeres de una cultura de México, no sé en sí qué cultura es, pero por la vestimenta pienso que es de México y por el ritmo de la música. Y al mismo tiempo Mon con su voz le ha dado el toque, es como decir la guinda del pastel. Pero aparte de eso, yo les voy a decir una cosa a todas las mujeres que ustedes me están viendo. La ropa no hace a una mujer. Tampoco hace las curvas a una mujer. Lo que hace a una mujer son sus ideas y sus hechos. Y lo que estamos viendo aquí es un hecho, es un acto de demostración que se puede, cuando están unidas, algo se puede lograr, pero algo grande. No seamos enemigas de nosotros mismos, sino simplemente seamos tolerantes y pensemos, analicemos antes de. Qankuna qhawarisankichis llaqtamasis, pichus yachachij kay orquestaman uj warmi, chantapis tukuy warmis uj culturaman kay Mexicomanta, sumaqta paykuna waqachinku instrumentos chaymi hina sumaq takiy lluqsimun, chantapis kay takiyninwan kay Monpata sumaq takiyman tukun. Chayman hina noqa nini qankuna warmis mana p'achachu ruwan uj warmita nitaq kay ukhun ruwanchu uj warmita, imachus ruwan kay yachaynin imatachus ruwan chay. Chayman hina qankuna yachayta mask'anaykichis tiyan, chayman hina sumaq kawsankichis. Qankuna mana mask'ankichischu yachay chayri qhapallapipuni kawsankichis. Chayllani riman, kunan saqisaq link kay Mon Laferte canalniman qankuna rinaykichispaq. Munani nispa suscribikamunaykichispaq, qillqanimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasupun. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal de Mon Laferte para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar y a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Espero que no me bloquee. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.